Oh, mlango kwere oh, chabwi. Ndeko uje no blind shower to sumuna pezeke. Blind shower. Blind shower ya mene. Asina pezeke. Ndai mene ndali kuje no kumundako. Oh. Asina pezeke. Unali mkungo pitirirabe basi kose pa blind shower. Asina pide konyona kuliba mene kwa shower hapo. Ndibamene sana bwera so ngono wanga. Mati nyandi bati. Bridal shower. Ndimene ana bwera ngono wanu yo. Ndako neso munda mwake. Kwa hivyo kwa tukudu zolini. Sili mafuna upempa makumwana. Ndituda. Mundu kakalizo zenereza ndichoje. Timanena mudala chitikhala ndizatu. Koma munga anapita. Zinaluku. Zinaluku. Sumunajatu. Kudya. Kunaliso kudya kuneko. Ndiye ku blind shower ku ndi kuchinkhoso ndiye bola so kuchinkhoso. Amayi ino zinavala sika nayo. Amayi atamangona tu kunyada tu. Kodi zinthu zanthu amaziyamba bwanji? Asana konzekere lino bwino. Kungoti basi poyera era ifuna tipange chinkhoso. Dress ina vala sika na. Amayi angai. Kaya ati ainate kaya maganiza zokuti akusogeza kuti zachani kaya. Kuyanga nati yachiwiri. Yachiwiri ndesha. Dress sama topanga bacha kuchikote ngezama ati akuchimuna achenda achimizimizi. Hana kaname ngati. Ndachi mizimizi. Chifukwa dress ina bwera ina vazikidwayo ngati tu basi tu tubatula ujeni la chigayo. Dukuzani mena nasokesera aina chati ata isa ukukutumba reni la muchigayo ukwati ataisa ndati kumwoneka ngati nuyo ndamene mwila ani bakaje voti mukwati tsoko ndiye bola ineyo ndikanakhala zokuti ndine ndikanaka kupanga zolongo soka tinapusa kuje ni ku blind shower ko ndiye zakudya ndiye kunalibi ati anthu mmatu kaya anachita kutenga kaya za nyumba mwawo ati zabwera masiku anozomayika apa ati za kukichini chani ine kupita kukasuzumira kuti ichi si chinagwira ntchito ichi chabwera kuzaikidwa apati amatenga sokira kudakale ntchito ndikubwera kuzaika pa ujeni pa display nakasiba mene pacha timaona ngati kuti timati pa display kukwati kwa makereti tu awiri auje afanta tinamwako kuchikoze sinamweko ku blind shower sinamweko ango konsekera uje makereti tiwiri basi kungotera kusogoloko ndipo anatera kanda na kubarana anakomkawa nazo zibale zawo ife atuve muona ngati kunaliso ndalama anani antu apereka bwanji ndalama pamene uje zakuja sana ye ndi akayambe kupereka ndalama zambiri so mukafika pakupadziko mumati mukangofika ino amadziona kuti munthu ofikapo kutita kupereka ndalama so munafupe munthu umatenga uje mazambesa nikwatira munyanja inuyo maka nyanja nditi nyanja ndimene yoyo ngata amapangisa kwati sinde kuti ni nyanja ngolo amapanga sawo mapitiranje kuti kumene iyo ali munthu ni magula pazi kumasa kwani chikamapita kuchinkoswe kapena kuchani kapena chikamata mangira anzatu kaya ndi kumaliro kaya ndi kuchani kumakhala kugula pazi kuti mawa zikandichitikira nane swetira abwereso asafuve angobwera chifukwa choti ni mukhala nyanja kuma muzingogula kumangoenda kumakaona mmene zinthuzo anzakali munthu kamaitana anthu pakomo umakhala zoti wakonzekera kali so pano aja anango aitana anthu asanakonzeke kungomva zokuti ati kumakhala chikoswe anamvesesa kodinu simwana siyebekale dolani loticha kodinu ndi munthu lotundu wanji munthu amakhala ndi mtundu koma inuya ndithu mungatapita kuchinkhosi kupita kushawa kupita kukwati kumakangona choyipa chokha simenebeso chabwino azakali ngati pali choyipa ndiye tikonepo chabwino pamalapo pali chinthu choyipa ife ndiye tikaonepo chabwino kuti chani bwanji inu mutaona kuchinkhoseko kuti sizinaende bwino
amene ajandanzana mmacheza nawo bwanji upita umene koko kuna kutanzanga kujakuti zidavuta pakuti shawayi tetithandizane tichitabwe kusiyana ndi miseche imene mabina amene miseche ya ananyoni ine ndamene ndinauza zokunazo kuti mwana wako atibwe inu kodi mwakwatitsana ngati sinakwatise mwana inu cheni chache mwalanu chija chinayi kanayi kunali chakudya mukuti chache mwali yanga mukuti chache mwali yanga mukuti chache mwali yanga aberaneti inu mungabweretse koma ndiye chache mwali yanga mungayerekeze ndamene aja kumachitana ife ndi munthu basi kupita ku chinkhoswe kupita kushawa makangona choina chakati chabwino ndiuzani chimodzi chokha chabwino chimene chidachitika umeneko kutiko umeneko choti cha anankhoso ananyumdi pangani chanu inu mudziona zine ine siningapange tukandilibe zoziyenereza munthu wamiseche kwambiri ine siningapange tukandilibe zoziyenereza mwafika mwachita bwino yawali kuno achita bwino ndili kunotu ine ndati ndizaone apo mitengo iri kufunikira kosiyana-siyana koma kumbali ngati ya ineyo mitengo kwambiri kuthandizana kuti chilengedwe chimene chikunenedwa paliponse kuti chithe ngati chikubwerera malo mwake chifukwa panopa zinthu zikuvuta komanso mitengo imathandiza kuti kamudera munomo monga lilonge mmaziwa imachuka ndi fumbi koma kuti mbwere kuno kwa chingalire imakhala kuti itetezanso zinthu ngati zimene zikuchesa fumbi kwinanso nkhalango zimene tikuzala mitengo yathuyo tikufuna tiyikemonso ulimi wa njuchi chifukwa njuchi simafunika kungokhala pene pali so we are also tikupanganso ulimi wa njuchi pogwisa ntchito mitengo yomweyo ikakhala nkhani ya zitsamba timalandira sing'anga ambirimbiri amene amafuna mitengo makamaka ya makolo ya chikhalidwe amabwera tifuna mtengo wakuti so zimathandiziranso kumbali ngati ya chikhalidwe chathu pogwisa ntchito so ngati mankhwala kani amimba kani mutu so mitengo ndiyofunikira kuti tizisunga nkhalango tizisunga nkhalango ndithu chimene ndingauze amalawi anzanga ndikuti zomauzidwazi zakambidwa kwambiri tikamangomvera usapanga palibe chimene tichitapo boma likuyesesa kuti lithandizire kudzera mabungwe osiyana-siyana kumapereka kanjere za mitengo nthawi yake ndinoyo osati kumakakhala ni nazare nthawi yodzala ndesizigwira ntchito ya tiyeni panopo titenge nawo mbali ku nkhani yobwezeresa chilengedwe pozala mitengo madera mwathu mmene tikukhalamo tisamangokhala ndi mitengo chifukwa ndi pamanda iyayi koma paliponso painokhala mitengo ulimiso masiku ano ndoti zikumatheka malo amene muli mitengo kumadzalamonso mbewu zina ndi zina malinga kusatira malangizo alangizi so ena amanena kuti kukakhala nkhalango ndiye tili makuti zimatheka ulimi kumadzalaso bwinobwino mmene muli nkhalango chani ndikudabwa kuti muli kuno ine ndimabwera kuzaona awatu mabwera atsandiona abale mayi uyu ngati kudziko lapansi kuli munthu womiseche ndudu kodi wanako kwatitsatiti kuti achita kudana usakaone mukanene miseche apita kushawa apita kuchinkhoso apita kukwati sanakoneko chabwino zilokhazokhazoiza chovala sanavale chabwino zakudyewo sanadye amachita zinthu zosakonzekera ababa tadikirane tinene chilungamo inu mamuna uchani mamuna wakumaso kwanu mwamuna vyo inu simunapitako kuchikwa inasindabwerere aja inu ananyo andangapeta chikangati chipongwe ine sindabwerere chikangati chipongwe amuna no aja amataka maenda phazapo tokera uku mmaona ndiye angafana kwida matekenye inu mukaona amunanga kunyasa ineyo kopa ineyo amunanga ndoonika chala chokha cha mwenda inu munachiona kuti chala cha anachiona masilivers ati matekenyada agwira kwambiri akuteti kodi zilo tinakambira nazota zacha umaiwala zakuje kodi ndimaisa zilo ife tinakambira naona kuti kukubwera alangizi kumene kuti azatiphunzitse za business anyezi watu tazala kuti kodi iyo anati nthawi anati nthawi yanji ndiye panapo ndichula kuti nthawi
Kudi niwe chifuwa chani. Nimase pa group aja ndipo atuteni. Lero mapeto yake tinakambirana bwino. Ikamafika nthawi imene ani nalangizi tikakhale titafika. Iniyo kupezeka kuti iniyo muli kuno. Ife menada batsawa ndi miseche yokhabazi. Iya tikukambirana nato apa zinthu zapindu. Mungokoka nkhani bwanji. Muntu ibuloza cha. Inu chanu chokusichina ndirozi. Ndi mabandula ati. Kubandula tia azakhali. Inu musandipulise ngozi. Ndiye mukamapulisa nangozi ne bali beko mayinyo zimene mwachita zinthu zolapika. Inyo zona anthu 10 tikapezeke kwa anthu 6. Inu kubwera pano nkhani yacho yongo anthu. Kodi anthu 10 ndi anthu 6 ambiri ndi anthu pa anthu 10 ajombapo tajombapo angati. Mwati anabwera anthu 6. Anabwera anthu 6. Tajombapo angati. 4. Ndiye 4 ndi 6 ambiri ni ndiye mfuna mutilembe ntchito ife kuti tizakulongosolera nini. Zimene anena alangizo. Vuto lanu ndi chani inuyo? Vuto lanu ndi chani? Edi nthawi imene mwatayapa kumanena miseche apa. Simukanakhala mutaphunzira uko. Ndipo zoba zapita kusiyana ndi zimukodeka naye amunanopota kodi ndapitira anzawo ukanenera zosana napatsi sikanena zamuna kale ine ndili pabanja nanga pa nanga chimene mwakhali nangamena awali kuyankhula miseche kosichina aso wacho yankhula mpaka azikuyankhulira ni miseche mpaka nthawi ite afuna aliyesima pano kwawo sikuti kapena kuti miseche zimene akuzani ne kuti kodi ola nditadia sima ndadia pakomo pako iya ndadia pakomo pako sopano ine nikatifuza ndadia pasi kabaza kali ine nikuteza pakomo pao akanene kali yo na ngobacho sango nduza chilungamu akuze nzima iwapo nobwino ngati osasunga nthawi nthawi ukudaya baba inasa nthawi ndi kanaba kabisa mukati kumbe sasa kudya zokudya ngati nabwera pakomo pao kanena kuti zake sinali zosata chiko zake sana kazinge mafuta sana kazinge basi ngati musana kazinge zimene wamiseche tuyo ngati apa atabwera pakomo pako kuti zadi olo unene kuti mulivika olo unene kuti fanta sana kule kukwatiwe ntengwa fanta ukuziwa kumakhala azimai miseche tuyo inu nzima yamene bwana ndipo wasampula nzake koma nzake oti amacheza naye chinthu chili amafuna kuti niwe mukayankha zikanena mwayi wake sinamuyankha kuti azima ivuto ini panopo ndikuzeni tsiku likamatha azima yangu angothera ndi miseche momoti mamoto ukamazuka uzigawa nthawi yakuti ndipanga nthawi yakuti ndipanga lero ineyo mama wani nazuka ndazuka ndasesa bwino pa kumpanga ndakulopa ndathamanga ukapikula tomato wanga ndabweresa ndazayala ndanyamuka kumene koko ndapita kuti kokaphunzira maphunziro ine pamene pachatu sana sambe kusamba komwe ali mkati mwa makalikili kumanka mmakulu pamene pakapeza kasima ndinkanimera kupambeka mkwapatsa azinyengerera sima ndakapikula tomato wako sindayala uko ndakaphunzira mazinono ndakambirana kuti mafolo muno tipite tikazule yanyi zabwinobwino sona anzawo akamalemera chonje aziti asataniki koma iwo akungochedwa ndi miseche ngati iyi nthawi yosayigawa bwanjamiseche kodi tingabweretsere ndani kuti amuletse miseche imene angathe munthu onena kuti akabwere pakhomo umachita naye mantha kumangomvesera zimene zimakhaso ni nthawi yoti mwagwire ntchito ya kumangomvesera wina kunena nzache ndipo kunenatu koma wamusambulatu koma sindikamuuza kwako zodza mmene kumusambuakodi iwo waolo amamusambula nzawo angapange ukwati mwana wake ukwati mwana wake utiwo utiyo komanso nani muzikhala ni nthawi iniyo munthu akakubwerera ndichocho muzimuza amwali zanu zoayi ine ndili bize ndifuna ndipange zakuti zako fota atakupezani mukulankhula zimene zatu akhoza kukutukanani nonse ali mmanene a miseche osaziwa zoti nanyoni wabweresa miseche kuzakukuzani ndipo ino iye ndasakuzati kuzipinda kumene kujakona kuti azakhale amati pamene muli aliye nesinenene chilichonse chemani musamalimbane nayo ine ndimangofuna ndizaone awo ndapita panopoti ukazula twanyezi mchaka mukazulanyezi wakhwima panosakapeza nsika ndemutigayirako taniso amwani masaukairani tomato
Muzandikera muchizango pikula wanu yopacha napita tu kuche iye tapikuleni tomato ndeyo wandiyanja osakama severa masiku nozima usamango khala manjalende George basi George amunanga chere amunanga sugar amunanga kuche amazoba mamuna malandira kakati naso ndi akamati kusira muzinena kuti ife tikulanda amuna kanga sakabwera kuti kumpikira kuku zikomo ndaphindu lereso ndikayangane pang'ono Repressive fruit tree and wood nazare imapanga za mitengo ya zipaso masilingi za zipaso special komano tikadudloti ndikuti tikuphatikiza koso mitengo ya chilengedwe imene anthu akungo dula chikakakachi kukhala ngati kuti kulibe mawayi ndiye tikumakumbutsa anthu kuti tizibwezera chilengedwe ngati repress I think imauti repress ndoti tibwezera ngati unachosa puchina chake uyenera kuyikapo ndiye repress special imapanga mafruits masilingi za mafruits komanso mitengo ya chilengedwe achina mbawa ntete mtangatanga gamuso amapezeka ndithu ndiye repress fruit tree imapanga nthochi chifukwa choti ndalama ndilibe nimapanga nazare ya nthochi timati macronutrition nazare not tishukaje for tishukaje mafunika laboratory ndizo meje nzofunika ndalama zambiri koma repressive fruit tree imapanga zimene zozo nthochizo timazichulukisa mmene nenera mango timakano hybrid panonso tamba process yopanga macadamia ndikuti kufamu kwathu tazalaso pano ndikunena pano kusala macadamia ukana 500 chako kunda utakali wonse ndakazala timakhala nazaleso za macadamia chito imene ndofunikira kwambiri babasi ndipo mwina zimakhala zomvesa chifundo kuti anthu chimene amachisiwa kungono ngachilengedwe koma kuti akhale ni nzeru zoti tadulapo mtengo tiye tibwezerepo anthu osaziwa chimene amangoziwa anthu choti tingokhapa mitengo yonse timalize sono zimakhala zomvesa chifundo kuti mwina ife takhapa koma ana athu sopana amene akubwera ndikuti azakhala pa mavuto akulu fa sangazakwanise chifukwa mitengo imene tikuona ngayi anazala ndi makolo athu amakolo awo kama panopo mitengo ija ikudulidwa andi kufunikira kwa ntchito iyi nkosachita kunena ngozi zimene zikuchitika mbali mwa madzi mbali mwa misinja for example ngozi zachitika kumwera last year I think ngozi meja nzopsa kwambiri mutati muone michiru ija mitengo inadulidwa ine kwatu nikumulanje kunadulidwa mitengo yambiri mbiri kunadulidwa mitengo even ndikunena pa akulika moja muzomba mosemu anthu andodulidwa mitengo tikana kulilonge kuno ndiye iyi mibayo kochana angodula nchifanya ke ine sinafuna kuti ndizipita nditenge chimicrophone ndizikawuza kuti repress president mitengo no nangolemba pale kuti amene ali ni zero ata aone kuti repress fruit tree and woodlot nazari ndikuti zonse ndazipanga pamodzi aphatikize kuzala mitengo ya chilengedwe komanso ya zipaso pamodzi sinafuna kuti ezala ndi ikazikana kwana ndithu ndi anthu ena akumvesesa ena amamvesesa ndikuti kuti tibwezere chilengedwe koma ena ndithu mpaka pano saziwa kufunika kwa mtengo koma ntchito iyi ndiyofunikira kwambiri chifukwa even amalawi titapangana tivutika zaka ziwiri mwina kachaka chimodzi ziwiri zitatu 4 tivutika kuti mitengo ikule komano boma lizatha kusunga ndalama zambiri fa kuti madzi osefukiraja sazataniso sazapangikanso amene akulu ndakuita nayo ndakonda kulumwa fika ndithu mwaka imodzi kwambiri ineyo patipeza nkhani yake imene ndithu zili bwino nkhani yachani ya ndika vuto cha anthu muzi muno mwafuna bakaza mbozi andila kuchani ne kuli mututu mukuta tindala kwa chani achuleni sana muchula aliyesedwa mwana kamhoipa muzi muno mukakhala woipa muipa pamkulu kunoko masiku ano kuli mahostel amene ana sikulu akutana akugona ndi ana tasikutili makolejimu akugona ti mahostel momo ndemulazi bambo bena amene atengera pomwayi waona nawo nkumatenga makobidi yawo makakatsana aja anthu wataniza nawo komakwa wali nawo nde anthu ake awa nawo sanyasa sakufuna kuti azibambo ngati amene wadzathandiza nawo
iwonso alinacho chithandizo chifukwa chakanampitisa mwanayo ku sukulu mwana kutekera kuti mwana wa mtani amphunzitsa nje pakapezeka zibambo amene iyeyo wangozipereka basi atiwadzipereka koma bamboyo poti nangasi mabwera kale bambo kana amene wazingomumangidwa basi mukufamu yawo ndi chibwezi kapena akubaba ngawo zibwezi sindikudziwa fwa mwanayo tungapase ini mungamusendera mazano kuti pasaina upata chifukwa uyo ndi drama amene kusoya anawo ndamunamuno wena amapita college ali 16 years wena 17 ena 15 ndemwone kuti bambo vana vake amene ayembekezera kulandira dzidzukulu ndikumatenga ndalama kwakuthandiza mwana wa 15 years pamene me wake sakudziwa china chilichonse kuti kuchitika chiyani atazindikira misanzi ili m'maso anabwera kumadzadandaula ndeine ndamvetisoni chifukwa chake ndanena kuti ndikuitaneni abambo amene akuchita zimenezo mwayenawo mwamodzi mwa iwo ndi abambo ali apa eya ndi amene achita zimenezozo amaiwo adandaula kwambiri funa kwapasana sima matenda achita kuachula achita kuachula anganginde amene uwo mmene alili anginde ndema mukuzitenga kuti zeperekana kusamalira no mmakubana nawo usiku ana amene ifamda kumana masasi kupyatira kale kuno sagiwa cha bitano mwanayo olo masana umene kunena kwa inu kuti masana yo mwana angalo zikuta kuti pasa makopira chanja ana azaja ziti anganga zindani so pano mwe atuuza ni gulu ngani ndi imene iyo mukuziwa kunena kuti no tikabadira za mwana wa mfungwana ndi chuma cha sikoli ndipo ana amene wo akababaya ku school kumene koko makolo awo akutana kugani inu mundinyeze militsa mani tasiyani mukoko iti mananga akunyeze mira kwambiri ndipo sana sabe mmajafu ndipase kole liwa ndikupase nikolera mali ya ndinu mali ya ndinuyo kuti mukadwale kolera kudya kwa ine ndiye ndenge kolera kuti pasa kolera atukati awo akumatengera pena advantage mukati muonesese moyo umene ukuyendera kalekale munthu ukamapita ku primary ku secondary ndikafika ku university zimatengera zaka ena ali ndi zaka 19 20 akupita no ku from 1 from 2 paka ndi amapitali zaka zingati ngati standard 8 timakhala anthu okuti tili ndi zaka panopo muone zazikuchitika anawa masukulu ena angoti ta standard 8 koma nanga masiku ano mwana akangochoka kuteni basi akungolupira akapita ku college kuja ali yang'ono tekanza anapita ku college mutu anataka 15 akapita ku college ikamata pa 15 19 wamaliza anaoneraga akumatagamba ntchito olokuti akhale ndipo chifukwa mati machulire kukhwima kwa nzeru amapakapeza chimwana basi chimwana ndipo chati azibambo ngati awawa akumatenga advantage kuti anati zikasakiraso kuti komweko nditi bwana chawoto ko anacho kukhwima so nzeru kukhanga kutani kukuchepa olokuti mwapitise pa office epani ejamba kapeza ena akugwira ntchito muna mchipatala patient ali yapo alizize pa WhatsApp akuti akatoa patient jomone pang'ono kenako aziyankhula pa be patient amene pesa panoyo ndimleremba komanso mlerembayo mamujambulaso chifukwa chokuti kukhwima nzeru kukutani kukuchepa so azibambo ngati awawa akutenga so nkhalidwe wopusa kumasati anazo ine ndifayo nazo kuti azibambo ngati amene wandofunika police case yes amene wazimangidwa akakuita nana akuluakulu zibambo ngati uyo kukhwima nzeru zake mutintani tiyeni tioneni mbali zonse tinene mbali zonse mano akata chonde osama swapala kulwa datelo pachaka pamudza bala umasiya pazosati mulomo tikapatsidwa tumwayi sife madolo tikufera njia malemba dziko mpano aluso halipo
Lilongwe Technical College is inviting the general